Baba Ṛebbi, acḥal n wussan ara teɣratin. Ẓriɣ belli les Indiens ttasmen ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Ayen ttasmen les Indiens si tmeṭṭut taqbaylit, parce que tif-iten di teɣratin. Voilà. Eǧǧ ajmaɛ ciṭuḥ aberri. Xalq la femme soir, mazal Newwara, mazal, ha? Bon, nekk ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Ncallah d aseggas ad d-yawi lxir. Ncallah ad iḥareb ɣef tmurt-nneɣ, ncallah ad d-yawi lxir ɣef tmurt. Ncallah ad Ɛeddi, normal, normal. Acu? Normal, mbeɛd nxemmem montage. Ncallah tiḥdayin-agi msakint. Mbeɛd nxemmem montage. Ncallah. Nxemmem, ɛeddi fi iman. Tagi la meilleure ddeɛwet i tḥemmel teqcict. Yeṣṣufa. Surtout ma tesla-d belli d-ruḥen ad tt-xeḍben, ya ḥay. Ẓriɣ neɣ xaṭi, la coiffeuse, ad tenẓer ɣur-s, daxel uṣalun. Wah, ruḥ kan iɛas la ṣerway. Lmuhim ad ḥerrem kan. Yerna, bon, ad neckeṛ, bien sûr, l'orchestre. Ah, iya. Ya Rab. Acu? Ɛeṭṭleɣ. La radio, Ǧerǧera, bien sûr, afus ḥmayen i la radio. Ẓriɣ belli timɣarin ad qqiment direct la radio, ceɛl-iyi-d kan Murad, neɣ ttfiq. Dagi. Allah ibarek, s lḥerza-ines. Bon, ẓriɣ belli tameṭṭut nɣitt, ad tɛawed ara zzwaǧ fell-as. Ma tfaq-ak tmeṭṭut-ik tebɣiḍ ad tɛawdeḍ zzwaǧ fell-as, ddwa ɣer dayen, ad temmteḍ actif. Tzemreḍ teffreḍ ad temmteḍ dinna, ama ad tṣubbeḍ cwiya cwiya. Ayɣer bien sûr, pourtant ḥlal rebɛa. Normalement ḥlal rebɛa. Ayen? Uqbel tagi, ẓriɣ yiwen yella yettferriǧ la télé akked tmeṭṭut-is. Ad twalin un film. Wala-d l'acteur-nni yekker-d, yelsa-d lbista, yekker ad yeffeɣ, tameṭṭut-is tuzzel-d. Attends chéri, attends. Qu'est-ce qu'il y a? Tsellem-d fell-as. Bonjour, mon chéri. Argaz yesɛedda la jeunesse din i d-ilul. Argaz iwala tameṭṭut-is, ma sûr twala l'action-agi, ṣafi, ad tt-nexdem azekka, ncallah. Yekker-d netta, yekker-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Yekker-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Yelsa-d lbista-ines, yesɛewj-itt. Ana lḥuɣ ar lxedma, ah? S ttawil! Ad iliɣ d wergaz-iw. Après, ruḥ, ini-as ad lḥuɣ ar lxedma, ttaqerbuc, ad truḥ ar lxedma, ma tessnem lɣaci. Maɛlic. بسم الله الرحمن الرحيم, ma nǧeḥ-d lxuṭa. Argaz iruḥ meskin, arǧu, arǧu, arǧu. Waw! Sûr temmekta-d l'action. Yerna yesɛewj lbista, yesɛewj takravat. Anɛam, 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 la poubelle, akkin. La poubelle. La poubelle, akkin. Yuli, ẓriɣ, wallah, sérieusement, tameṭṭut meskint, xas ayen i k-yehwan. Lmuhim, ur ttɛawad ara zzwaǧ. Walu, wallah, ad ak-tenna. Yiwet, yekcem-d wergaz-is, yenna-as, asma! Arwaḥ! Tuzzel-d, acu kan, acu kan. Asma, heggi-d lqecc-im, tout de suite. Akken, ad k-berreɣ s axxam. Acu? Ayɣer? Ɛawdeɣ zzwaǧ fell-am, wwat tayeḍ. Ah! Choc. Tefcel. Teqqim. Ṣṣeḥ ameqqran acu teqqar. Nniɣ-am-d heggi-d lqecc-im, c'est bon, ça y est, lɛeqba. Ayɣer? Heggi-d tibalizin. Yerbeḥ. Yewwi-tt armi d axxam-nnes. Uqbel ad testaweḍ, nsa leɛmer. Ur ɛawdeɣ zzwaǧ fell-am ur win. Ḥemmleɣ-kem, ẓriɣ belli ḥaca kemm i sɛiɣ. Ya weddi, ulac amek ad d-iniɣ belli, am d-iniɣ belli d baba-m i yemmuten. Ruḥ ad tleɛbeḍ ɣef iman-ik, la tmesxer akken, ya ḥay. Ruḥ ad tleɛbeḍ ɣef lɛeb akken ṣṣmaṭa. Baba-m i yemmuten, ruḥ ad yuɣal. Tɛawed zzwaǧ fell-am. Mac laqer. Zik amḥayen-ik, asmi tella l'Algérie noir et blanc. Yiwen yeqqim akked wayeḍ, yenna-yas, ya weddi, izweǧ flan iḍelli. Oh là là, iɣaḍ-it lḥal. Et pourtant zik, ulac lxedma, luzinat, ulac walu, tafellaḥt. Ad yesɛic axxam-nnes, imawlan-is, tameṭṭut-is, arraw-is, tout va bien. 2017. Yiwen yenna-yas i wayeḍ, asma, izweǧ ḥeqqa flan iḍelli, ccah! Ccah! Nnaɣ-as acḥal ayagi. Yiweḍ di sbiṭar. Teẓriḍ parce que zik, uqbel ad tzewǧeḍ, ad k-iweṣṣi baba-k. A mmi, balak. Uqbel ad tzewǧeḍ, ad k-yessefṛeḥ leɛqel. Wali qbel taqcict-nni, wali imawlan-is, wali ma tesɛa leɛqel, ma d tin akken ad tettekleḍ. Ah, bien sûr, yefhem. Ma nniḍ-iyi, ameɛna mmi iweṣṣef-as tameṭṭut am lfermut. Tella tin i icebḥen am les fraises. Tella tin i iḥedqen am lbani. Yerna s tilal. Tella tin yesɛan sser am ččina. Tin irefden yemma-k am tfirest. Tella tin iqadren baba-k am lkiwi. Ini-as a baba, i kečč amek i d-textareḍ yemma? Ini-as nekk ɣliɣ-d deg yemma-k lawan n lkarmu. Ala lkarmu i d-ufiɣ ɣer yemma-k. Iḍewwer akk-id i Lubnan toute la journée. Mi yewweḍ tameddit, yesṭebṭeb Alubnani-nni, yedda-d Uqbayli-nni. Iḥemmel tameṭṭut. Icedha-tt. Iḥekku-tt-id akka, yenna-as, ay, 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 acu txeddmeḍ a winnat? Acu txeddmeḍ akka? Yenna-as, d tameṭṭut. Toute la journée ttwalaɣ ɣer cedhaɣ-tt, bien sûr, ad tt-id-ḥekkuɣ. Awah, teɛǧeb-as-d l'idée-agi. Yusa-d ar dagi. Nekkni dagi, ur tt-nesɛi ara. Zeɛma yella wergaz ara iḥekku tameṭṭut tcedha-k ma leɛmer. Wallah, ma twalaḍ. Acu? Surtout ma taɣezzfant. Ma taɣezzfant, tesleqḍeḍ-as. Argaz-nni tebɣa telha l'idée-agi, yesṭebṭeb-d, yusa-d si Lubnan. Ṭaq, ṭaq, ṭaq. Tili tewwurt, tmeṭṭut-is n Zayla Ɛmer. Ah, anwa kem-yemmuten ɛni? Qerru, mačči anwa kem-yemmuten, mačči la. Mais malgré tout, jamais nettu, ad s-nini i yergazen, un message i yergazen belli d tameṭṭut, nettat i d ras lmal n wexxam. Tameṭṭut, tameṭṭut mebla argaz, cuf, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ccɣel chaque jour. Ad tṛebbiḍ arraw-ik, arraw-ik ad sen-tɛawdeḍ les courses. Ur tezmireḍ ara. Safi, tameṭṭut, ad s-terreḍ di tiṭ-ik, ur tettḥukkuḍ ara. Ad s-terreḍ sufella uqerru-k, ma ẓẓayet, neɣ d tabelbult, terwa bungardi. Ebba lxir ameqqran, ad s-terreḍ i tmeṭṭut-ik ma tḥemmleḍ, awi-yas-d yiwet n 20 neɣ 25 ad s-tɛiwneḍ. On est dit. Anwa i iḥercen? Arrac n Leqbayel neɣ arrac Iṛumiyen? Llan imigri dagi, bien sûr. Ttɛicin di Fransa, ttwalin ttrebga-nsen, ttrebga-nneɣ. Anwa i iḥercen, d arraw n Leqbayel neɣ d arraw Iṛumiyen? Wali kan, wali. Tameṭṭut teɣleb Google. Google ma tpoziḍ-as la question, il est passé au-dessus de vous. Tameṭṭut, mazal tebda ra. Yerna MP3 tehder waḥed, MP3. Aqcic Iṛumiyen ama yewweḍ 14 ans, akken ad serrḥen weḥd-s ad iruḥ ar lakul. Ttagaden fell-as. Aqcic-nneɣ, 3 ans di leɛmer-is, as-fken 100000. As-inin ruḥ awi tlata n weɣrum, rebɛa uyefki. Balak ṣṣer. Aya tarda, mačči jama. Mazal iserreḥ ara iles-is. Acu ad tawiḍ? Aw! Acḥal? Akka. Acu nniḍen? Ayefki. Acḥal? Akka. Acḥal i dagi? 3000. 3000. Iruḥ. Ɣer ṭumubil. Ɣer ṭumubil. Ayɣer akamyun akka? Arraw-is. Ah, akka isim. Iruḥ yuɣal. Yewwi-d tlata n weɣrum. Rebɛa uyefki, ṣṣerf, zzyada. Acu d-yewwi zyada-agi? Ḥciɣ-as tama mačči.